Romzan aiyér hoite hoite Romzan fúrai giyé, ar muúntu 10-12 din asé de. Yián óile buzá zadde hondilla, umor hoóde yián zagói din lagói de. Romzanor arzu goillám, Romzan yá fúraibar sinta ói giyói. Yián óile insanottú umor hoóde yiánor beci sóo lagói. Umor in lagói zagói de. Din zargói, yián umor haçi zagói. Te Romzan fúraibar hañsá hañsá ói giyói. Romzanor ahéri 10 din zin asé, 10 rait zin asé, iín óiye de ki Romzanor cúru edde mazóttu afzol. Añára yá Romzanor ahérir mazé góli de, afzol dinor mazé, afzol raitor mazé añára góli de. Te noóile añárattú yá endilla gorí juddo juhud gorá foredde, endilla gorí ebadot gorá foredde. Cúrur mazé añára ze dháp goijjílam, cúrur mazé añára Romzanor ze adob muhábbotor sáte, tazimor sáte istekbal goillám, yá ettú ar beci ówa foribó. Yá ettú ar dháp beci gorá forer, kiyólla Romzanor ahéri cúru edde mazóttu boro de tálla. Toi insanor ekkán tobiyotor mazé honnán, cúrur mazé himmot aiyé, ahérottú gali aiyé. Tolla bóli Allah Azza wa Jalla añáráre zettú niki banaiyé de ebadot goríbolla, ar fúañti fúañti imtihán goríbolla. Etolla Allah Azza wa Jalla honó ekkán hamor mazé ahéri ziyán asé, ahéri iín, iínor mazé imtihán gorí sa. Bondaye hammán ahérir mazé cúndor gorí, bálai gorí aré mozbut gorí fúrane saá de. Kiyólla bec báge ahérir mazé ailé, fúraibar ottó ailé gali zagói. Edin cúndor hammán gorí, ahérottú hammán behañsóla gorí féla. Etolla hoóde al-a'malu bil khawatim. Hádis córif mazé asé, ham ókkol, zedún ham asé ín bóle, iínor ahér loi hotá, iínor hótom loi hotá. Ahérottú zodi tuñí bála ói faijjó de óile, bála gorí tuñí zodi fúrai faijjó de óile, tuáñr kamiyabi. Tuáñr umor zodi guñça borbad giyé de óileyo, lekin Allaye tuáñre ahérir mazé hedayet diyé, toufik diyé, tuáñttú buzaicce, tuñí Allar ikká aigiyó goi, toba istigfaror mazé tuñí lazim gorí aré, Allar ikká ruju óiye de óile, ikká mazé Allaye tuáñre moot goijjé de óile, tuáñr husnul khatima, tuáñr bálai, kúc nosib. Ar ze honó ki cúrur mazé beci bála bonda accíl, ebadot loi aré, bála ham loi aré, walakin ahérottú mazé moribar age age kissúttu hóraf ói giyói, dinottú dur ói giyói, Allattú dur ói giyói, naformanir mazé fori giyói, manúic íbar sual khatima, hótom óiye de burar sáte, manúic íbaye faida no fa. Tóile insanottú hár ottór mazé, hár ottór cúru edde, ahéri edde, mazé bekkúne diya gonimot lowa fore. Iínoré gonimot buzá fore, kiyólla insane hoóñtte moribó hoi no fare, hoóñtte hótom óibo hoi no fare. Añára dekí aiyér de duniya. Añárar ador ze manúic ókkol, añárar aziz dustó ókkol, hás manúic ókkol, dhan dhan ezzon ezzon beci giyói duniyattú. Korona loi giyói, hodún ende biyaram loi giyói, sóke sóke mazé illa añçar mazé, boçar mazé, neçar mazé giyói. Ar ei zaite honó beci dur nai. Tolla al-ashr al-awakhir, Romzanor ahéri 10 rait zin asé, iín óiye de ki gonimotor mousum. Gonimotor mousum. Allah Azza wa Jalla iínor mazé illa borkot gorí diyé de. Iínor mazé ek rait hás gorí asé de, rait íba óiye de ki Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, Allah Azza wa Jalla hoódde, "Khayrun min alfi shahr." Lailatul Qadr íba 1000 mac ebadot gorónottu rait íbar ebadot bála. 1000 mac ebadot gorón, hána fina no hái, no gúmzai, no berai, honó ham tam no gorí aré, éilla gorí honókkiye no fare. Lekin rait íbar mazé tuñí zodi, rait íbare tuñí zodi Allar toufike faiyó de óile, íbar mazé tuñí ebadot gorí faijjó de óile cúndor gorí, 1000 macottu afzol tuáñr ebadot íba. Yáni 1000 mac mani 83 bosór aró 3 mac 7 din. Uggwá insane umor fade 60 edde 70or bútore. Beci manúic yar uore no zan, zaile 80, 80r uore beci hom. Yáni ek raitor mazé bosóror guñça umoror hamani. Endilla tejarot nái. Endilla tejarot, endilla hamani nái. Kiyólla añárattú óiye de ki zindigi ahérotor mazé. duniyar no. Zindigi óiye de ki? Akérotor mazé. Tó akérotor ham ani ek raitor mazé. Tolla buli Allah Azza wa Jalla emtihán gorí sa. E rait inor mazé maincóttu dua di zagói, hamó beci neli zagói. Idolla buli hodún manúic mocgúl ói zagói. Bazar goríballa, gór hañzaiballa, idolla buli uán ián goríballa, halakin bekkún batti ham. Bekkún batti ham. Iín hodún duniyar sáta, duniyar hodún ki rondok, ettór boro ajor hárai felaibó de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Lailatul Qodoror mazé niki nomaz fori faijje, rait ibar mazé imandarir sáte ar sóafor niyote, ikhlasor niyote, manúic ibar guná bekkún maf. Agor guná bekkún maf. Buhári Córifor, Muslim Córifor riwayat.